Oh, sama test le, sawal test le. Tadi lo sahaja cikgu. Ani ngata tanda shuki cuci kewas lain iro. Shuki cuci kewas na. Ani tanda di dega ta tentu kata nangka ni mesti dari situ. An tadi coba ya lain iro. Ani di sini coba ya lain dega sama lo ni. coba siang sama siang sih ini kan di desi ini cuma pak ini di sini cuma tentu pak ini juga cara sejak desi ini ya coba siang di siang ini dengar terus nih ini tanda ngata mah jangan mandu ini jangan ini desi jangan janji siapa ini Ani ngatu jangan nala dari kondisi ini deh. Ani ngatu terus ini, ani ngatu sekarang sih. Terus deh, ani dari namsi ya push itu. Ani tanda-tanda ni mah susah disah. Namsi ya push itu roh. Ni tak tanda ngama. Terus ni jangan ada ini. Ini jangan ada ni nanti. Terus ni kata si fikir. Daji film terus nih, jangan terus ini, jangan apa ni terjadi. Number 2 얘기 이동대 번이 슈퍼도 세르나 쉐니 아니 이동대 렌토 조이나 아니 가다 멍스나오나 다나 시기 이동대 토마스 예 요이나 subscribe 미지 나로나 쉐니 아니 number 2 아니 subscribe 나오나 얘기 이동 사와 가리 요이나 number 2 number 2 시도 그래 쉐니 아니 나 작전 나오잖아 도전나 쉐니 테스트래 마레 recording के दांत डुलाता कैसे दे डुला चमाना चले ने चमा डुले बगेला 테스트래 चमाते 야, 치마 좀 앞에 하게라. 야, 인데. 안돼. 걔 다 들어가서 같이 되고. 대충 그래서
로 즐길게요 정수 제마사 한들이 어쩐지 좀 재수없어 아니 다른 이 돈데 두스네 안삼 샤이 나도 좀 얘기 돈 뒤돌아 안 잡힌 나와까 대돈 이 참이 아니 제가 이 가면 또 좀 쉬니 아니 이 돈이 좀 쉬니 그러지나